Сибай ҡалаһында бөтәһе 6 мәсет эшләй. Тәҡва мәсете ҡаланың иң төп иман йорты. Уның алдында 700-дән ашу халык ҡорбан байрамына йыйылды. Сибай ҡалаһының имамы Мөхтәсибе Әхмәлетдин Ғәзизов йыйылған халыҡты изге байрам менән тәбрикләне, ҡорбан ғәйетенең әһәмиәте хаҡында аңлатты. Аллаху әкбар. Ҡорбан байрамы Урада ғәйетенән һуң 70 көн үткәс билдәләнә. Байрам тарихы боронғо пәйғәмбәрҙәр тарихына барып тоташа. Ибраһим пәйғәмбәр берҙән-бер ҡәҙерле улын Хоҙай әмере буйынса ҡорбан итергә йыйына. Әммә был ғәмәле тормошҡа ашмай. Аллаһ Ибраһимдың тоғро мосолман икәненә инана һәм уның улы урынына ҡорбанлыҡты һарыҡ малы менән алмаштыра. Сибай мосолмандары ла был боронғо йолаға тоғро. Рәйсә Ишбулова йыл һайын ҡорбан салдыра. Имен һаушарға насип булһын. Бөтөн мосолмандарҙы байрам менән котлайым. Итен һау, хәләл ризыҡ менән туҡланып, байрамдарҙы имен һау үткәрергә насип булһын. Балалары һау булһын. Ҡорбан ғәмәле өсөн һатып алынған малды мосолмандар йорттарына алып ҡайтты. Байрам табыны һәм хәйер садаҡа өсөн был һарыҡтар махсус тәғәйенләнгән урында ғына салынасаҡ. Сибай ҡалаһында дини белем биреү һәм дини кадрҙар әҙерләү мәсьәләһенә лә иғтибар бүленә. Тәҡва мәсетенә нигеҙ 1992 йылдың 17 августында һалына. 4 йыл буйына төҙөлөш эштәре башҡарыла. Мосолмандарҙың берҙәмлеге, тырышлығы менән 1996 йылдың ҡышында мәсет үҙ ишектәрен аса. Изге күңелле, халыҡ менән яҡшы мөғәләмәлә эшләгән Әғләметдин хәҙрәт Ғәзизовтың эшмәкәрлеген диндарҙар ҙа юғары баһалай. Мин бәләкәй саҡтан дини ғаиләлә үҫтем. Һәм менә ошо Әғләметдин ағайҙар менән бәләкәй саҡтан бергә уларҙың нисек дини йолалар үткәргәндәрен, йома мәжлестәрендә гел бергә булдыҡ. Һәм уның менән бергә хажда ла бергә булырға насип булды. Бәләкәй саҡтан диндә булғанға күрә менә ошо Тәҡва мәсете эшләнгәндән бирле бергә эшләп, һәм уның шундай ихласлығы менән, һәм кешеләрҙе йәлеп итә белеүе менән, ул шундай итәғәтле, шәфҡәтле хәҙрәт. Ысынлап та Сибай ҡалаһы мосолмандары араһында Тәҡва мәсете имам Мөхтәсибе Әғләметдин Ғәзизов абруй һәм хөрмәт ҡаҙанған. Ул 3 тиҫтә йыл дауамында төбәктә халыҡҡа ислам тәғлимәтен еткерә, айырыуса йәштәргә һәм мәктәп йәшендәге балаларға тәрбиә, әхлаҡ һәм рухи ҡиммәттәр тураһында вәғәздәр һөйләй, төплө белем бирә. Йыл һайын йәги каникулдар осоронда Тәҡва мәсете эргәһендә ойошторолған ислам лагерында йөҙләгән бала ял итә. Йыл һайын мында йөрөй лагерға, минең бында бик оҡшай. Тәҡва мәсете имам Мөхтәсибе Әбу Хәнифә мәдрәсәһен төҙөү эштәрендә дауам итә. Киләһе йылдан 11-нче синыфты тамамлаған 20 шәкерт дин нигеҙҙәрен өйрәнәсәк. Улар киләсәктә иман йорттарында имам-хатип вазифаһын башҡарасаҡ. Һуңғы ваҡытта халыҡтың әүҙемләшеүе, халыҡтың дингә ҡарата иғтибары артҡаны күренеп тора. Күреп тораһығыҙ үҙегеҙ, арабыҙҙа йәштәр күбәйҙе. Яғни хәҙер бөгөн бына диндең алға үҫеше китеүенә әлбәттә хөкүмәттең политикаһы ла тәьҫир итә. Бала тыуыу, никах туйҙары, кеше тормошондағы шатлыҡлы ваҡиғаларҙан тыш ауыр тормош юлына ҡалғандар да Әғләметдин Ғәзизовтың ҡанат аҫтында. Ул мохтаждарға ярҙам итә, төплө кәңәштәрен бирә. Ҡала халҡы алдында бик абруйлы, ул үҙенең ғәҙел, шулай уҡ белемле булыу менән айырылып тора. Шуның өсөн дә йәштәр ҡала халҡы уға тартыла һәм дини йолаларҙы фәҡәт беҙҙең төп мәсеттә, Тәҡва мәсетендә атҡарырға тырышалар. Тәҡва мәсетендә ойошторолған ҡорбан ғәйетендә Сибай ҡалаһында йәшәүсе 700-ләп мосолман ҡатнашты. Байрам һуңында олоһо кесеһенә байрамдың төп һыйы былау тәҡдим ителде. Хоҙайға һәр кем үҙ юлы менән килә, ә имам Мөхтәсиб Әғләметдин Ғәзизов был юлды мөмкин тиклем еңеләйтергә тырыша. Һәм халыҡтың байрам көндәренән тыш мәсеттәргә көндәлек тормошта ла әүҙем йөрөүҙәрен, йәмәғәт тормоштарында ихлас ярҙам итеүҙәрен теләй. Гүзәл Бөрханова, Булат Садриев, Родион Матвеев, Евгений Попков. Яңылыҡтар, Сибай.